Evet Arif hocam, rota bilgisi alabilir miyim? Hemen tepeye çıkacağız. Şu karşıdaki Zeytinliköy. tepe mi? Evet, şuradan şöyle bir S çizerek yaklaşık 1,5 saat falan sonra yukarıda olacağız. Ve aynı şekilde geleceğiz. Güzel bir hava. Tepenin bir ismi var mı Arif abi? Zeytinliköy Tepesi diye Zeytinliköy biliyoruz. Tepesi. Evet, Teşekkür iyi ederiz. yürüyüşler. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırız. Özlemişiz.
çıkamadım. Yoruldum. Yoruldun. Evet. Allah. Kaç haftadır yürüyüşe gelmiyor? 2 hafta oldu ya. Ondan. 2 hafta mı? Kondisyon düşmüş.
İniş kolay. Şimdi Sallayacağız Arif orada Hoca'ya aşağıya. Dönerken bizi ağaçların buradan götür. İniş kolay. Şu yamaçtan şöyle şurada yol var. Fotoğraf çekiyor Mustafa Bey. Sanırım ya da Yok video. videodayız. Ekleme yap. Tamam. Karşıda yol var zaten. O yoldan bir daha ineriz. Şuradan yamaçtan alıp Dik görünce korkuyorum o yüzden. Afiyet olsun. Göl manzaramız. Evet, sonunda zirve. Nasıl manzaramız? Yani adada görülmesi gereken bir yer ama tabii herkesin görebileceğini düşünmüyorum. Hak edenler görüyor bence. Bayram kaçta? 365 derece. Adada çıkılması gereken tepelerden bir tanesi. Zirvelerden. Evet. Neden Gökçeada? Mecbur kaldım. Mecbur kaldınız. Gidecek yerim yoktu. Ev bulmam gerekiyordu. Arkadaşlarım burada evden çıkıyordu. Evet. Şimdi çıktıkları eve yerleştik. Milletin tatil için geldiği yere mecburiyetten konakladınız. Planım burası değil. Bergama'yı düşünüyordum. İzmir'den geçiyorum. Evet. Beğendiniz mi? Ne kadar süredir Burada buradasınız? evden geldi burada. 5 seneye yaklaşıyor. 5 senedir. Bu senenin sonunda 5 sene olacak. Oo, çok güzel. Arkadaşlarım vardı. Buğday ekim yapıyorlardı. Siz ne işle uğraşıyorsunuz? Analizör, Analizör. asabiyet mütehassısı, stratejist. Başka ruhsal amatör politbüro şefi. Teşekkür ederim. Evet Özlem Hanım, neden Gökçeada? Sayılabilecek o kadar çok şey var ki. İlk etapta sakinliği, dinginliği, denizi, dağları, keçileri, her şeyle. Gökçeada aşk diyorlar ya, gerçekten öyle aşk yani. Bir geldi mi böyle bir bağımlılık yapıyor. Her sene gittiği sonra gelesi geliyor. Ondan sonra tabii ki radikal bir kararla, yerleşme kararıyla yerleştik. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Merhaba. Merhabalar. Neden Gökçeada? Doğal bir hayat olduğu için, kendimi çok özgür hissettiğim için ve Gökçeada'yı çok sevdiğim için. Kaç yıldır adadasınız? 7 yıl oldu. Ayrılmayı düşünüyor musunuz? Kesinlikle hayır. Güzel. En beğendiğiniz yer Gökçeada'da? Gökçeada'da birçok yeri çok seviyorum ama Yıldızkoy özellikle çok sevdiğim yerlerden bir tanesi. Teşekkür ederim. Var mı söylemek istediğiniz? Ben teşekkür ederim. Güzel bir etkinlik. Ben ilk defa katılıyorum. Keşke daha önce katılsaydım. 7 Dediğim senede bir- ilk defa. Evet. Oo. Epey geç kalmışsınız ama bundan sonra Biraz bekleriz. öyle oldu ama bundan sonrasında sürekli olacak inşallah. Teşekkür ederim. Neden Gökçeada? Güvenilir bir yaşam alanı olduğu için. Ne kadar zamandır Gökçeada'dayız? Yaklaşık 5 yıldır gidip geliyordum. 3 yıldır yazlık için. 2 yıldır da kesinlikle radikal bir karar alıp İstanbul'dan buraya yerleştik hemen. Pişmanlık var mı? Kesinlikle
düşünmüyorum. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Merhaba. Merhabalar. Sizi tanıyalım. Ben Fatma. Neden Gökçeada? Gökçeada benim kaderim oldu ama kaderim olmasa da tercihim olacaktı. Çok sevdim Gökçeada'yı. Daha sonradan gelip yerleştikten sonra şu an aşığıyım diyebilirim. Kaç yıl oldu? 21 yılı doğru gidiyorum. 21 yıl bir ömür. Evet, bir ömür ve yaz kış. Vazgeçmeyi düşünmüyoruz. Hayır, artık buradayız. Ölünceye kadar. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Rica ederim. Ayşe Hanım merhaba. Merhaba. Sanki bugün biraz yorulduk gibi. Acaba Mustafa, ben dün seni aradım. Yokuş var mı dedim. Sen bana dedin ki yokuş yok. Az bir şey var. evet, Sabahtan beri tırmanıyoruz. Hiç düz yol yürümedik. Hiç. çok mu dik yürüdük böyle? Sence? Sence? Ama bana teşekkür edeceksin. Etmiyorum. Çok kondisyon sahibi etmiyorum. oldun. Süper. Etmiyorum. Sen bana bunun yokuş yok dedin. Ben daha düz yol yürümedim. Ben onu geven anladım. Ben geven yok dedim Yok ama. öyle bir şey. Yok öyle bir şey. İnanmayın. Kolay diyorsa inanmayın. Var mı seyircilerimize söyleyeceğim bir şey? Bu rotaya gelmeyin. Burası zor. Şeytan Kalesi'nden bile zor. Ama ada güzel. Ama adanın en güzel rotalarından bir tanesi. 360 derece adanın her tarafını görüyoruz. Yani öyle diyelim Mustafa, ne diyelim? Her güzelin bir zorluğu vardır diyelim. Bırak konuşacak, düşünecek gücüm yok. Kelimeyi düşünecek, cümleyi kuracak gücüm yok. Kolay Teşekkür gelsin ederim. Mustafa, kolay.
Kurum hareket etmiyor ya. Ediyor ya. Annesi burada mıdır? Onlara annesi bakıyor mu ki acaba bir süre? Yok hayır. Yumurtadan çıkıyor zaten onlar değil mi? Evet. Özlem canlı. Götürün. Marul falan şey. He? Annesi vardır belki. Bırakayım mı? Bakmaz ki onlara. Yok. Annesi kaplumbağalar. Yumurtadan çıkıyorlar. Canım kediler. Ayşe Hanım. Geven yok değil mi? Geven yok. Ot var ama. Bunlar geven değil ki. Bakıyor. Ayşe sevgi ve saygılarını gönderiyormuş. Ben de diyorum kulaklarım niye çınlıyor? Kaymak geldi mi? Arkamda seni takip Kaymak ediyorum. gel. Gel kaymak. Geldiler buradan.